Assalamu alaikum viewers, I hope all of you are fine. Welcome back to my channel Zani Study Instruments. Here all students who are doing Master or BS in English can seek help. Our today's course is Greek literature and I'm gonna tell you about the topic the Orestia Aeschylus. Guys, in this video I'm gonna show you the Orestia Aeschylus biography, birth to death, works important. And before starting this video guys, please subscribe my channel and press the bell icon as well to get notification of my new videos. And video अच्छी लगे तो please press the like button and share my video with your friends. The viewers who have subscribed my channel are requested to watch the video till end so that you can understand the full topic. If you don't understand, please tell me in the comment box. And if you need another topic, please tell me in the comment box. You will get the same topic in the next video. Zani Study Instruments, Literature in Pakistan. Now I'm gonna start the topic. Aeschylus, Ancient Greek, इनके Qdim Yunani, 525 over 524 century to 456 over 455 BC, was an ancient Greek tragedian. एक ancient Greek tragedian था वो. He is often described as the father of tragedy और वो tragedy का father भी जाना जाता था. Academics knowledge of the generation with his work, academics knowledge के मुताबिक generation with his work and understanding of earlier tragedies is largely based on inferences from his surviving plays. कि बड़े पैमाने पर अपने प्लेस को ज़िंदा बचाना और उन पर इन्फ्रेंसेस करना ये बेस्ड उनकी बुनियाद थी जो फर्स्ट ट्रेजेडियंस थे. According to Aristotle, अरस्तु के मुताबिक he expanded the number of characters in theatre, allowing conflict among them. अरस्तु के मुताबिक के नंबर्स को करेक्टर की जो थिएटर में करेक्टर्स थे उनके किरदारों के नंबर्स को एक्सपेंड करना और इन्हें आपस में कॉन्फ्लिक्ट अमंग देम वो अलो करना. Characters previously had interacted only with the chorus और ये सारे character chorus के साथ previously interacted थे. Only seven of his estimated 70 to 90 plays have survived और उनके तकरीबन 70 से 90 plays जो थे वो जिंदा बचे. And there is उनके 70 से 90 प्लेस में से सिर्फ 7 जिंदा बचे. And there is a long standing debate regarding his authorship of one of these plays. और इन सारे प्लेस में से एक long standing debate regarding थी. Prometheus Bound, which some believes his son Euphorion actually wrote. प्रीमेथस बाउंड उनमें से कुछ बिलीव करते हैं कि इफोरियन ने ये सब कुछ लिखा है. फ्रेगमेंट ऑफ द अदर प्लेस survived in quotes and more continue to be discovered on Egyptian papyrus, often giving us surprising insights into his work. He was probably the first dramatist to present plays as a trilogy और ये पहले ड्रामाटिस्ट थे ड्रामों के as a trilogy के तौर पर. His Orestia is the only ancient example of the form to have survived और उनकी द Orestia एक बहुत ही पुरानी एग्जाम्पल थी जो आज तक भी ज़िंदा है. At least one of his plays was influenced by the Persian और यहाँ तक कि उनका एक प्लेस पर्शियन से भी मुतासर था. उनका एक प्लेस पर्शियन सेकंड इन्वेजन ऑफ ग्रीस 480 to 479 BC से भी influenced था. His work, The Persians, is the only surviving classical Greek tragedy concerned with contemporary events. उनका काम
یہ کام پرشین میں کلاسیکل گریک ٹریجڈی کے طور پر زندہ رہا اور کنٹمپریری ایونٹس کے ساتھ کنسرن کیا. ویری فیو آف دیٹ کائنڈ ور ایور ریٹن، اور اس میں بہت ہی کم مقدار میں ریٹن کی کچھ فارم تھی. اینڈ اے یوزفل سورس آف انفارمیشن اباؤٹ اٹس پیریڈ، اور ایک بہت ہی مفید سورس تھا معلومات کا اس دور میں. دا سائنیفیکینس آف وار ان اینشینٹ گریک کلچر واز سو گریٹ، اور جو اینشینٹ گریک کلچر میں جنگ کی جو سائنیفیکینس تھی وہ بہت عظیم تھی. دیٹ ایسکیلس ایپیتھیپ commemorates his participation in the Greek victory at Marathon, while making no mention of his success as a playwright. Despite this, Aeschylus' work, particularly the Oresteia, is generally acclaimed by modern critics and scholars. اور ان سب کو چھوڑ کے ایسکیلس کے جو کام تھے وہ خاص طور پر اوریسٹیا جو تھا وہ ماڈرن کریٹکس اور اسکالرس کے ساتھ اکلیمڈ تھا عام طور پر. گائز یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک. پلیز سبسکرائب مائی چینل اینڈ پریس دا بیل آئیکن ایز ویل ٹو گیٹ نوٹیفیکیشن آف مائی نیو ویڈیوز. اینڈ ویڈیو اچھے لگے تو پلیز پریس دا لائک بٹن اینڈ شیئر مائی ویڈیو ود یور فرینڈس. تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو. اللہ حافظ.